Kommune Kujallermi meeqqanut isumaginninnermut tunngasunut suliat arlallit ajornartorsiutigineqarsimapput. Tamanna KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaanermut qinnuteqareersorlu erserpoq. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut katillugit 31 sullinneqarneri inatsisit malillugit ingerlanneqarsimanngitsut paasinarsivoq. Suliat pineqartut annerusumik Narsami pineqarput. Isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu suliat suliarineqalersut kommuni tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni unammersuarneq tulleq Nuummi ingerlanneqartussanngorpoq. Tamannalu 2018-imi pissaaq. Ingasuujunnaartut kalaallit målinik sisamanik siuaqqasut. Arctic Winter Games ukioq manna ingerlanneqartumi misilittakkat pitsaasut misilittagarineqareersullu assammik arsartartut kattuffiat unammersuarnermi aaqqissuisuujumallutik qinnuteqarput. Aaqqissuisut unammersuarnissamut aningaasanik pissarsiniartussanngorput. Isertitsimmat kalaallit ajugaanerat.